Hola mis amores, soy Putaco Putaki, sus dioses penetradores la sodomizan por J. Digo a Kokagari, tu diosa suprema, te sodomiza por J y yo diré mis verdades. 1. Soy una vieja piruja. 2. Me traumé con Loki, la Faison y el ejército de Axel Cholox. 3. Le doy mala imagen a Kokagari. 4. Traicioné el ejército de Axel Cholox porque quería ataques de sus fans. 5. Nicolás Maduro Loquender me agarró a golpes. 6. Por el culo me le hinco. 7. Me gusta comer mierda de toro. 8. Se la chupo a mis suscriptores. 9. Me traumé con todos. 10. Soy tan pendeja que borro mis videos porque soy igual al Baldi canal de muchas copias que soy sensible a los dislikes y bloqueo a usuarios. Bueno, esas fueron mis putas verdades. Ahora me iré a llorar. ¡Guau!